Ɛni tella l'hormone n ustumen neɣ la jouissance? Lukan tella tili d ayen ifazen neɣ ala? Terram s lexbar s wayagi neɣ xaṭi? Isem-is la dopamine. Yella wasmi teslam yis? La dopamine d yiwet akken la matière chimique am ur d-yettserriḥ lmux, yettserriḥ-as-d i wakken ad tḥussuḍ s ustumen, ad k-yeɛǧeb lḥal, yerna ad teṛwuḍ. La dopamine d ayen ad k-yeǧǧen ad d-tiniḍ, mazal bɣiɣ ad rnuɣ. Mazal ur ṛwiɣ ara ayagi, bɣiɣ ad rnuɣ ayagi. D ayen i d-yettawin aṭas n lferḥ di tudert-ik. Yernu annect-agi urkelli ibeddu-d di lmux-ik. D ayen am uqqaren licara n uǧazi neɣ le signal de la récompense mi ara txeddmeḍ kra n leḥwayeǧ. Si gar leḥwayeǧ i d-isuffɣen la dopamine, tella la drogue, izmer lḥal sin i d-kksen adupi s trumit, imi isem-is la dopamine. Ihi tesɛiḍ la drogue, tuzuft, tanhart s lemɣawla, ayagi akk isuffeɣ-d la dopamine i wakken ad tḥussuḍ s ustumen. Rret mliḥ ddehn-nwen, la dopamine i d-yettaken aḥulfu-agi n ustumen, c'est une matière neutre, yeɛni tetteffeɣ-d ama txedmeḍ ayen yelhan, ama txedmeḍ ayen n dir. Ur tferreq ara gar tikli yelhan akked tikli n diri. Mi ara d-teffeɣ la dopamine di lǧetta n ilemẓi di lemtel, ur txeddem ara lxilaf gar tuzuft di zzwaǧ akked tuzuft deg utɛeddi. Axaṭer c'est une matière neutre. Ur txeddem ara lxilaf gar tenhart s lemɣawla yettqadaren leqwanen akked tenhart s lemɣawla ur nettqadar ara leqwanen. Dɣa dagi i yella weɣbel. Ibeddu-d akkagi. La dopamine-agi ibeddu isufuɣ-itt-id lmux, bla ma yili yessedda-d ukud-s tingiwin nniḍen, am l'ocytocine n wayen yeɛnan assaɣen d wayen nniḍen. Dɣa ad tebduḍ ad tettiḥwiǧeḍ akter la dopamine i wakken ad tḥasseḍ s lferḥ-nni. Wid itessen la drogue, daymen ttiḥwiǧin ad rnun akter u akter. Akkagi ula deg wayen yeɛnan tuzuft i yettenhar s tuffɣa leɛqel. Ayagi akk d la matière chimique-nni am ur d-yettserriḥ lmux-ik d lǧetta-inek. Yerna, ayagi d ayen ara iḍurren lebni n wassaɣen-ik akked wiyaḍ. Di lemtel, d yal tikkelt ara teṭṭseḍ akked teqcict, mbeɛd ad truḥeḍ ar tayeḍ, ar tayeḍ, ar tayeḍ. Ad tuɣaleḍ ad tebɣuḍ akter seg wayagi, imi ad ineqqes deg-k lebɣi i wakken ad tebnuḍ assaɣen iṣeḥḥan. L'hormone n la dopamine tetteffeɣ-d mi ara nxeddem yal lḥaǧa i yettceɛɛilen amdan, ama deg wassaɣ n tuzuft, ama deg urar n waddal, neɣ akka mi ara yeḥrec yiwen di leqraya. Yal tikkelt ideg ara txedmeḍ lḥaǧa i yettceɛɛilen, tetteffeɣ-d la dopamine-agi. D la dopamine-agi beddat i d-itteffɣen ɣer wid i iẓeṭṭlen d wid i iḥemmlen les dangers. Ad d-tafeḍ iman-ik ad tbeqquḍ ad tettɛawaḍ ayenni, axaṭer d ayen i k-iceɛlen. La dopamine-agi d yiwet n la matière neutre, yeɛni tetteffeɣ-d mi ara tekkreḍ ad txedmeḍ ayen yettceɛɛilen, ama yelha ama diri-t, yewɛer neɣ xaṭi, ad d-yeglu s wayen yelhan neɣ s wayen n diri. Acuɣer i d-ttafeɣ iman-iw di tuzzma? Mi ara tili xedmeɣ assaɣ n tuzuft n yimiren kan, ɣas nekk d ilemẓi. Tiririt ɣef usteqsi-agi teshel, axaṭer tuzuft tettbeddil udem n wassaɣ yerna tecɛulay mliḥ iḥulfan. Mbeɛd mi ara d-yaf yiwen iman-is iḥulfa s ustumen akked zzhu n la dopamine, ad isteqneɛ s iḥulfuyen-nni deg umkan n wassaɣen iḥeqqiyen akked umdan nniḍen. Yal tikkelt ara tferqeḍ tuzuft ɣef iḥulfan, ad yili amzun d ccɣel n lmal. Dɣa di tidet kan, ad d-tafeḍ iman-ik tettnadiḍ aḥulfu la dopamine kter deg-k, wala ad tnadiḍ ad tesɛuḍ assaɣ lqayen akked umdan nniḍen. Ihi, ilaq ad txemmeḍ mliḥ, axaṭer ma tebdiḍ tessekcameḍ tuzuft deg wassaɣen-inek, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Mi ara tebduḍ ad tferriǧeḍ ayen n diri, neɣ la pornographie, ad tebduḍ ad tettwaliḍ ttṣawer tiɛeryanin, neɣ ad d-tawiḍ les DVD wakken ad tettwaliḍ les films-nni icemten, ad tebduḍ ad tcudduḍ iman-ik ɣer ttṣawer-agi, xas akken imdanen ad tettwaliḍ dinna d amtel kan ara tt-ttmettilen. Izmer lḥal mačči s tidet i xeddmen tuzuft. La pornographie txelq-d iciddi gar-ak akked tteswira-nni. Dɣa mi ara tettwaliḍ les films-agi icemten s waṭas, ayagi ad k-yeǧǧ ur tseɛɛuḍ ara assaɣ iṣeḥḥan akked ucrik n tudert-ik. Aṭas i iɣelṭen deg wayen i ttxemmimen, qqaren-d, ad nwali la pornographie yerna nserwu iman-nneɣ s ifassen-nneɣ alma asmi ad nezweǧ. Mbeɛd ad neḥbes ayagi, axaṭer ad nexdem tuzuft s tidet akked ucrik n tudert-nneɣ i nḥemmel. Meɛna ugur d akken mačči akka i yettili lḥal, imi la pornographie akked la masturbation ttɣimin akken d ugur ula mbeɛd zzwaǧ. Akkagi ttilin-d aṭas n wuguren n tuzuft di zzwaǧ, imi annect-nni yettuɣal d iciddi neɣ d l'addiction. L'hormone-agi txelq-d iciddi di lmux-ik, am iciddi-nni i d-txelleq l'héroïne neɣ la cocaïne neɣ lehyuf nniḍen. Dɣa ad d-tafeḍ iman-ik teqqareḍ-as, awufan ad steqneɛeɣ kan s ucrik n tudert-iw. Meɛna aql-iyi tura mazal-iyi ḥwaǧeɣ la masturbation akked la pornographie, ulamma akka zewǧeɣ, i wakken ad stumneɣ s uḥulfu-nni i txeddem la dopamine daxel lmux-iw. Ayagi ɣef i d-nhedder iga am, zemreɣ ad d-muddeḍ tin am wacu uɣilif? Ɛni yella wacu i icerken tuzuft akked scotch? Yezmer lḥal i d-tinim, ah, wala keččini. Meɛna ad wen-d-iniɣ, yella mliḥ wacu ten-icerken. Tura ad wen-sfehmeɣ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Sali kan atriku-inek ma ulac uɣilif. Salit, salit. Xaṭi, sali kan afus utriku-inek. Eyya, anect-nni akk i tesɛiḍ n ccɛer. Ad d-nini, tagi d tikkelt tamezwarut mi txedmeḍ tuzuft. Err-itt tura akkinna. Sers afus-ik ɣef ṭṭabla-agi, ur ttagad, ur ttagad. Tagi am tikkelt tamezwarut mi txedmeḍ tuzuft. Tura, ay! Tura, d tikkelt tis snat mi txedmeḍ tuzuft. Tura, d tikkelt tis tlata. Twalam, simal nettɛawad-as, simal ur tettlsaq ara. Dɣa akkagi ad truḥeḍ, yenṭeḍ deg-k weḥric n wemdan nniḍen. Dɣa d ayagi i d-iḍerrun mi ara tesɛuḍ aṭas n wassaɣ n tuzuft d wiyaḍ. Dɣa ad tawḍeḍ ɣer teswiɛt anda tebɣuḍ ayagi akter u akter u akter, yernu ayagi akk ibeddu-d di lmux-ik. Dɣa d wagi mu qqaren l'hormone de la joie, neɣ n lferḥ. Neɣ l'hormone n uḥulfu n lferḥ. D wagi. Mi ara d-sefhameɣ ayagi deg uɣerbaz, ttawiɣ akid-i arulu n scotch, dɣa qqareɣ-asen tuzuft tesɛa tazmert ad tselseq sin yimdanen akken. Swaswa am scotch-agi. Dɣa ad d-bbiɣ ciṭuḥ n scotch, ad saliɣ lkum-iw, u ad t-lesqeɣ ɣef uffus-iw. Scotch-nni ittalsaq mliḥ ma yella d tikkelt tamezwarut. Mbeɛd ad s-iniɣ d ayen ur k-ḥwaǧeɣ ara, dɣa ad t-id-kkseɣ. Akkagi yella wacu d-itteddun seg ufus-iw, yettanṭaḍ di scotch-nni. Mbeɛd ad t-lesqeɣ ɣef ufus n walbeɛḍ nniḍen, meɛna ur yettanṭaḍ ara am tikkelt tamezwarut. Mi s-d-kkseɣ scotch-nni, ad d-teddu lḥaǧa seg uglim-is, am akken i d-tedda seg uglim-iw nekkini. Mbeɛd ad t-senṭḍeɣ ɣef ufus n wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa. Dɣa akkagi scotch-nni ad yuɣal ur yettanṭaḍ ara, imi yeččur s wayen akk i d-ineṭḍen deg-s. Akkagi ula d tuzuft. Limer d lebɣi, d tagi ara d-yilin d lesqan ara d-isenṭḍen argaz akked tmeṭṭut. Ad ten-tcudd yerna ad myenṭaḍen ṭul leɛmer-nsen. Ufan-d deg inadiyen ineggura i xedmen di tussna, ufan-d belli tella yiwet n l'hormone di lmux, isem-is l'hormone de liaison, neɣ l'hormone n tdukli. Ayagi yella ama ar wergaz ama ar tmeṭṭut, yettɛawan-iten i wakken ad dduklen. Meɛna ayagi yemxalaf amek i d-itteffeɣ di mkul yiwen deg-sen. Ɣer tmeṭṭut, l'hormone-agi neɣ lesqa-agi i d-itteffɣen di lmux, isem-is l'ocytocine. Ayagi itteffeɣ-d ar tmeṭṭut di rebɛa liḥalat. Liḥala tamezwarut, deg uslufu neɣ aɛennaq i waṭas n lweqt. Akkagi, di yal tikkelt ara d-tili tnalit n lǧetta gar wergaz akked tmeṭṭut, itteffeɣ-d ciṭuḥ si l'ocytocine-agi di lmux n tmeṭṭut. Tetteffeɣ-d s waṭas di tqacuct n ustumen s tuzuft neɣ l'orgasme. Tetteffeɣ-d daɣen l'ocytocine-agi mi ara tekker tmeṭṭut ad d-terbu. Liḥala taneggarut ideg i d-teffeɣ d mi ara tessuṭṭuḍ mmi-s. Ɣef wayagi, l'ocytocine-agi mi ara d-teffeɣ tesɛa iswi. Iswi n l'hormone-agi d akken ad tcudd tameṭṭut di lǧetta neɣ physiologiquement, ama ɣer wergaz-is neɣ ɣer dderya-s. Dɣa d wagi i d ccɣel i txeddem l'ocytocine. Ayen i d-ufan daɣen deg inadiyen, d akken ma yella tameṭṭut txeddem assaɣen n tuzuft akked waṭas n yergazen, tḥebbes l'ocytocine ur txeddem ara ccɣel-is akken ilaq. Dɣa ad s-yiwɛer i tmeṭṭut i wakken ad tdukkel akked wergaz-is.